Siapkan alat dan bahannya. Buat magic ring. Lalu buat 3 rantai. Kita masuk ke dalam magic ring dan buat 3 double crochet tidak selesai. Setelah ada 4 benang di hakband, ambil benang dan selesaikan. Lalu buat 3 rantai. 1, 2, 3. Masuk ke dalam magic ring, buat slip stitch. Kita kencangkan magic ringnya seperti ini. Lanjut buat 1 rantai dan dibalik. Kita masuk ke 3 rantai yang dibuat ini tadi. Kita isi dengan 5 single crochet. 1, 2, 3, 4, 5. Lalu buat 3 rantai. 1, 2, 3. Kita masuk di 3 rantai yang dibuat di awal. Ini yang paling pinggir ini ya. Kita masuk di sini dan buat 3 double crochet tidak selesai. 1, 2, 3. Setelah 4 benang baru selesaikan. Lalu 3 rantai. Masuk di rantai yang sama buat slip stitch. 1 rantai, lalu dibalik. Isi 3 rantai ini dengan 5 single crochet. 1, 2, 3, 4, 5. 3 rantai. Nah, masuk di sini ya, rantai ini. Sekarang kelihatan rantainya ya. Ke sini isi dengan 3 double crochet tidak selesai. Lalu selesaikan. Buat 3 rantai. Lalu slip stitch. 1 rantai dan dibalik. Buat 5 single crochet. 3 rantai. Masuk ke rantai berikutnya. 3 double crochet tidak selesai. Selesaikan. Lalu 3 rantai, slip stitch, 1 rantai dan dibalik, 5 single crochet. Buat pola seperti ini sampai mendapatkan tinggi yang kalian inginkan. Setelah mendapatkan tinggi yang diinginkan, akhiri dengan slip stitch. Buat 1 rantai dan putus benangnya dengan korek, lalu rapi-rapikan sisa benangnya. Lalu pasang kancing di bagian ujung-ujungnya, dan sekarang konektor masker rajutnya sudah jadi. Terima kasih sudah mengikuti video ini, semoga suka dan bermanfaat.